Ei opening ceremony jara conduct gotton, chairman, tarar somajjegun, pottom Chakma Premier League-or jidukko batteye gorba, Dangu Lokkidan Babu, Executive Member Amit Babu, Amaresh Babu, Advisor to CEM Purna Chandra Babu, Board-or President Molin Kumar Babu, ei elakar BCP murubbi, Borapansury High School-or headmaster, aro jidukko gonyo manyo mani gorba agon, dorshok brindo, bekkunore pottom mui tomare ju ju janang. Ecche pottom Chakma Premier League-or opening ceremony-t chief guest hijebe more batteyo hinei mor bektigoto torobottun, District Council-o sorkaro torobottun, mor poribaro torobottun o tomare osesh mono murottun patturu turu dhonyobad. Te ecche ei Premier League-ko mui jiddur hobor pang, hoyek mas agadi guribar hoda elo, hintu hoito lockdown arombo ona ejar gocche. Gel bojor 2020-r sejendi parapang more hoyon de guribette. Hintu se por por preparation lode lode hoito lockdown oi jeyegoi. Ja hok, deri gurinei oleyo. Ecche iyot emon ekkan dol coincidence Borapansury hullegunotte aro Kamalanagar mattune, sot hi nang hoi artificial turf ya arombo oi jeyegoi haman, senotte sot guri no parinei Borapansuryt hoito idu gora pocche. Kajei Borapansury se incident-an is good for Borapansury. Mui soli soli age hodung, oi British amolo hoda eccheyo nang hinong. British amolot ekkan hoda bar oide, bek intellectual-un Kolkata, West Bengal-ottun. What Calcutta thinks today, whole India thinks it tomorrow. Ajei, muiyo okta okta somajjeguno idu solong. Borapansury hullegunore hajna gorode, Borapansury, what Borapansury thinks today, whole CADC thinks it tomorrow. Mane, we are a bit advanced than others. Gop dunge ai jubele de. Ajei, iyot do, we are making a history. Ekkan itihas ami rochona gorir. Pottom Chakma Premier League. Hudu oye, jeredi general knowledge-ot udi pebo. Ha? Council-ot hoito interview dedeyo question ebo. Pottom Chakma Premier League hudu oye. Ajei, senotte mui hongotte ami ekkan history create gorir. Te jao, ekkan hoda no honei no parongor. Ami sport guri, iyot jothesto tenga horoj obo, energy horoj obo, hintu ibe guri berai jodi ama players-une professional mindset-to jodi no goron de oi, sale hi or, hoyek din ja hinamai purti gollong, somoy hadelong, Tengayo horoj olo, energy-yo horoj olo, se bara hissu lab nei. Haje ei poredi jara cricket harat jara ujjogi mon, jarattun talent age, sigune bana iyot sej no odo. Premier League nang de jokkene bojor bagene yo odo. Se settagan sob somoi eyan guri garai puri felele goi do no olo. Karon hono ekkan achieve gotte rede rede hissu no oi. Lagatar chesta gora pore, professional o pore, district council level-ottun district level, state level-ot jade hi process, hi hi gora pore, hudu register gora pore, sini je hobor lonei je procedure ani gurinei gorana usit. Ikkunu hono gona gatte noi. Ekkan jagattun mobile-e ho, computer-e ho, internet-ot ho, bekkani hobor pai. Process-ani. Sini gurinei, bile ekkena hobor longoi, o office-ot jang, e office-ot jang, dino horoj gora no pore. Bana lagede interest-an, monan lagede. Sen thok mui asa gorong. Te aro ecche jidukko players agon, jidukko team agon, mui tomare bekkunore well wish. Je se je hono ikko team first tebo, second tebo, hintu song gurinei bekkune jidibattei mor kamonagan. Toma idu soman bhabe hono iye nei, hono ettedi uno nei gurinei mui well wish gorong. Se poredi lamba no honei, haragan hoito deri obo. Bekkunore aro ekbar Chakma iye bibinno talent ama gabuccheguno moddhe ejok. Bana ek mokke guri lega no sigei. Ek mokke guri lega sigile goda pittimir sagoriganiyo amare no hulebo. Different field, nana dhoronor field age. Bana chatrogun noi, guardianun porjonto amar posabagunor talent onujayi sen senei tarare support dena gombe. Bana ek mokke guri ere lega, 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 lega. Bana onyo hettedi hono ridi saji nei. Ta bek pogun hono lega paribette se talent-an doi no jonman. Sen pittimit osombhob. Hier hoito inborn talent hara di jebo, hei arts-e di jebo, hei acting-o di jebo, hei git gana di jebo, hei lega di jebo. Se onujayi se monan jodok bilon ani no paribong, ami ikko purnango jat ijebe hoi no paribong. Se jodok jadi jagi udi, sedok amatte mongol obode. Ajei aro ekkan begottun bej lacking ama Chakma jado moddhe, dignity of labor, Bangla di honde shromo morjada, ami no sini. Bap ma gune amare lega sigen de, mui sigune lokke hon de. Mui ikkunu babare do onyo hittedi hissu duj di no parong, bekkani bagini gorede. Bana ekkan hoda duj donge. Ekkena guri ham baje dile, ama gorbogunore tarare tagol no docche bade mui hamembe ham baje no do hoide. Birat bojong se. He. Sere ere matric pass no gotte hi nang hoi ha tagol dhoribette laje. Very bad. Honestly gurinei jen gore, jendoi poribar sali pare, sen olode honorable. Dishonestly gurinei poran ole IAS officer o, not honorable. Sen sonmanjonok noi di. Aje sromo morjada, dignity of labor, ama moddhe jedok jadi eje gom oi. Bishes gurinei ei hoda anitte melilung. Be guri ete, badi gurinei. Bekkune puri loge ado saba mari do, badi na bolak.